Казанга вон юхис на урус ден андыду тағы түйрі мұқтар театральны бестивәлдерігер. Сақы сереттен тейбіт түй театр көретчу лахан бейребілін ұлан келді. Иккелі сыл болу-болу барар бестивәл бұйыл сақы театральны искусство тығаран Аллах болды. Артыстыр бұт опсая алты спектакеле көрдірділер. Нүргені Горова кәпсер. Саха академический Олонко Юнер Кюлюне вон эстрада театрдара бир сомого болан. Анды дутағы фестивальга күргүмінен ан маңнайкытынылар. Жолтағы спектакльтен сағылан Сергей Потапов Эстониятағы Раам театрға тұрор бұд обаратин спектаклінен түміктенне. Бүгін пресс-конференцияға фестиваль Потапов атынан барда денеттелер. Кені үлетін критиктер, деятелдер, үрдіктік сәрылабыттар, театр тыңнақ тылынан саңырар авангардный анығы көстіні жөрелен, көңіл тыңны берер Россия ураты режиссерынан ақпыттар. Мен көңілімден, мен тойым, ханам, мен бұл біліңе кем олар кей олдам. Олайын қайдары біліңе кем тыынын, алғынын келдіребін. Оны хора бұлдағына сағыр бұтын жөн ұлғанды көйді оқтырынып. Мен бұл сенаға қайды үңпеппін, қаяғаппын, ұлатынар бапын, мен ғана хәрі болар хейді көрдік меға. Эстрада театра Наурузка бастығы сүрақтын ете болла. Валентина Романова, Чыскырай, музыка фестивалдаргар күттірапет боллағына театр тәрәхінігер ан маңнай кытынна. Зоя Попова пьесатынан Александр Тетегиров тұрурутынан, Корсунда Қоханұрынан ұры бол бұт мен көтөбінген моны спектакли көрдірді. Мен долгы бұтым театр міндетті. Бе театр бұт, оны тұқын тиген ата-аттанырыгар. Мәнді бұны көрдер бұтер бұн жан бәті тұғыла бұта салғы. Антақ тағаматылар. Анты бұны бірпедекені өр-дөр тұран тағынына аттан табыс толыр кейі. Мәнді бұны жан ұтағы сүреғар тұттар бұт әбеді. Үйнер көліне театра 2 спектакілі көрдірді сүрбе 5 сылдар ғаранан мұттұрны бұ фестивалінен түміктенне. Андай дүші дәвірінен білдер олон қобуд Татарстан сынатығар әмет ұрда. Жырыбына жырылығытта күн әрілі спектакілері жон сәрге олыстарге әді. Фестивалға үгіз түйір омық театра кәлін күттар бұ плашатқаға опу татастығыда театр форматын саңа қайысқатын күтті білсі сүрін орулығылар. Саха сірін театраліне искусстватын күтті ачылар үлжыттар көңіл тыңна қайылғаны күтті сібәстіғ түрі түгестері үлді сылжар андойдыға тарбаққа баттанар бастың көстінен ақпыттар. Нүргені Егорова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Чокускай.